Horas madihita saluhutna, di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipasod dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adoraksota paradi hata ni Tuhatta jumulu hita martangyang. Asini rohama di hamu doho dame sia debata amata, doho sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhattai. Amin. Hata ni Tuhatta nagabijamita di pertangyangan, imana tersurat di Filipi bidutulu mamukasian ayat 10 rodi ayat 20 sada. Laus trupukodo nagabe epistel di minggu remini sere 10 Maret 2022. Hujahama dihita songonoma hata ni Tuhatta. Rap sitiruau mahamu aliak kadongan, jala pamanat tamuma aka namarparange songo kami si tiruom muna. Ay songon naung jujut tudok tuhamu jala anggun waing mardongan ilu dohudok, torop do marpangalaho gabi musu ni silang ni Kristus. Hamaguad do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata. Sihay lahonon na dihasangapon, akan na ditanoo di parrohahon. Ay di banua gijang dosa bulota, sianido tapay maima si Pangulo hita Tuhan Jesus Kristusi. Paubaw na do dagik tanaliaon, gabi do chod daging na nasangapi, hobar tu haguguon nay, ay tarpartuduk sa do saluhut na tu ibana. Imahata ni Tuhatta. Macetakas di do Apostel Paulus di ayat 10 pitui, rap sitiruau mahamu aliak kadongan nin naibana. Ikutlah teladanku. Molo didok sasahalaki tu hita rupani asata tiru manang asata teladani ibana, tutu na adong ma sitiruon sian ibana. Laus songonido nuaing nanidok ni Apostel Paulus dison, molo didok ibana sitiruau mahamu ninna, tutu na adong ma sitiruos sian ibana te. Atok taidama, ahama sitiruon sian aposteli. Hamu akamang dohot tamuinang, tangapa lapit tortulum niya didok, akka sitiruoni sian ibana. Alay marhiti akka hatorangan na jupak kita diturpukon, dohot di akka ayat na majuluan iturpuk jamitaon, gabi jupak kita dodisi akka tiruan naung pinatuduhon ni aposteli. Dakolat dihata, alay tung takas do dihanguluhon. Taida maju misalnya na perjulu, imana nido na keberanian melupakan apa yang telah di belakang dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapannya. Lebih tumak kasih buita jaha di ayat 14 molo di hata Batak, manang di ayat 10 tulu ro di ayat 14 molo di hata Indonesia. Hujahama di hata Batak. Hu halupahon na dipudikku, huyahi akan na diculu. Dopak padangi do hupuspus. Dopak upahamonangan na siyan pajuon ni debata siyan kijang di bagasan Kristus Jesusi. Dia do nanidok ni Apostel Paulus na dipudi yang di belakang. Na dipudi nanidok na disi ima akan namarpos ni roha di daging, menaruh percaya pada hal-hal lahiria. Budu itaida di ayat dulu. Jadi na dipudi nanidok na ima aka roha daging, hal-hal yang lahiria. Lebih tumak kasod di patorang aposteli di ayat tulu rodi ayat walu. Sian segi lahiria memang tangadong nahurang di ibana. Takas didok disi tersunat di hari pewaluhon sian bangso Israel manang marga Benjamin, halak Heber, tubuh ni halak Heber. Jadi molo di hata Batak dang sorang magudang ibana gabi halak Heber. Alay betul-betul do ibana Heber tulen manang Ibrani asli. Halak parise mangihuton pati
atihi. Ima molo secara lahiria. Isarana rupani isya na subangga ate. Molo asal usul ni ibana siyan sada golongan na terhormat manang na terberita. Yesus siyan kasta na tertinggi. Bangga do di statusi. Alainak pesongoni nunga dianggap apostelino ni orbu-orbuku sampah. Molo di ayat 2 di dok sampah. Siya na mga sahon haguguon na manang hajagoon na. Isi na sumanad da ibana. Terberita do ibana silili hala Kristen. Alay ipe nunga dianggap ibanay sampah. Apostel Paulo madok tung songo dia pe hebat ni sasahalaki secara lahiria ay sutuki paluahon ibana. Jadi molo dianggap ibana isuri aka na berupa lahiriai perdagingoni ay daktuk dihilalay banay paluahon ibana. Datung buhay pamasukon ibana itu surgui. Rupani ala hala heber ibana ala marga Benjamin itu otomatis matu surgo daw. Di penghakimani haduan Roma ibana madok tu suruh-suruani. Weh, hala Israel dua udah Ibrani tulen. Berarti otomatis dua tu surgo inna daw. Contohna rupani di ariparuhuman na perpudi Roma suruh-suruan manukun. Aise dohamu hala aha dohamu inna marupani. Jadi Roma inyon na naik si adila no di sukun na sinukun nai dia lusima hala batak dohami. Dungi Roma mesti suruh-suruan ni madok. Basarap hamu na tulu. Ay sada-sada do di jo inna rupani. Roma halaki madok. Ay sarap dohami na tulu. Ay trio batak dohami. Jadi pitor Roma rupani malaikati madok. Bah, pared de dohamu HP. Masukin na. Dang otomatis no niate. Tung parede, tung trio penasida. Dang otomatis masuk tu surgui. Ima jo contohna. Hamu kadongan. Dungi na dipudi na nidok na muse. Ima aka na merdebatahun butuhana. Na makasangapon hailon na aib. Dihasangapon hailon na. Dohot akan na holan na maparohahon na ditanoon. Semata-mata tertuju kepada perkara duniawi. Na ditanoon. Jadi molo dido Apostel Paulus akan na dipudi akaima. Na merdebataho butuhana, na makasangapon hailon na, jala na maparohahon, holan na maparohahon na ditanoon. Bagi Paulus, kalau masih ada yang mempertuhankan perut, jala dirajai butuhana ibana, tang natuhobe si hutun Kristus. Jala moluadong na merasa sangap, hape aib na do di pabuah-buah, tak tohobe si hutun Kristus. Arong dosongoni tahe taboto. Dang meila pabuah hutu jolma. Naung tuluhali ibana marsirang. Contoh nama jerupani. Jala konferensi pers musemei di pabuah. Bangga ibana rupani. Songoni kiadan. Imana nidok na nakiningan. Dihasangapon hailon na. Sayunang maadong akahala Kristen na songoniate. Bangga dengan aibnya. Dipatalak, diluluan, dialamani, hahurangan na. Ima naginuaran ni Apostel Paulus akan na dipudi. Apostel Paulus patuduhod dirina tiruan alabarani ibana meninggal hunisudi. Bagi dia yang mempercayakan hidup kepada yang lahiria dan mempertuhankan yang duniawi itu sudah masa lalu. Halak naholan maparrohahon perdagingon dohot aka naditanoon
di guar apostelidoi musuh ni Kristus, manang musuh ni silang ni Kristus, seteru salib Kristus. Kiblat Paulus tidak lagi ke belakang, tetapi ke depan, bahkan ke atas, tu surgui. Di do ibana, ay di banua gijang do sabulota. Jadi molo tabereng ando di hata Indonesia, sabulo na nidok na di siima kewargaan kita. Ay di banua gijang do sabulota kewargaan kita. Buku de 522 surgui sabulota doi. Ido tujuan ninguluna jala upah hamonangan manang hadiah si jalahanna si rebutonna. Hamu kadongan saha porseaun tirua dia dope si tiruon sian aposteli. Na paduahon si tiruo do aposteli di lasni roha. Sudi dubui marlas ni roha, alai molonunga didok manoktong senantiasa ra daksai sudi bui tiruan. Las rohana ala dapotan manang marutung ibana, isina subui songoniate. Alai buhame ibana marlas ni roha, hapeto ngon mangadupi kegagalan misalna, mangadupi parukilon, mangadupi akahamaolon, alai toktong ibana bui marlas ni roha di situasi i. Asa di Filipi 4 ayat 4 didok marlas ni roha mahamu toktong di bagasat Tuhani. Huulahi madok marlas ni roha mahamu. Jadi takolat di hata las ni rohai nagabi odolat disi alai di hata toktongi senantiasa. Jadi molo didok senantiasa bukan hanya saat ini, besok atau lusa atau kemarin, bukan hanya saat suka, tapi saat duka juga. Nah di sommana mauli, anggo apostel Paulus dipatuduhon do dirina, tiruan di hal sisongone. Napatuluhon si tiruon do ibana di sitaonon, teladan dalam penderitaan. Si tiruon do di nama kasabab pun na adong mencukupkan diri dengan yang ada. Ditiki adong mauliate tak pitur mabuk. Suarok petong do mauliate tak pitur madili. Adong do jol masongoniate. Ditiki adong barang ibo to saban. Hesongon na mabuk ibana rupane. Duksu adong itur padilian. Anggo apostel Paulus tak songoni siti ruodo ibana di situasi sisongoni maka sebab pun na ado. Siti ruodo ibana di hauduhonna di paduturion ni debata di nguluna. Mamuka di jauh debata ibana gabi apostel nga di patuduhon ibanai marguru tulomo ni rohani debata. Ahamadido ibana. Dia mabahenok kutuhat di pangido roham. Apa yang harus ku perbuat? Ido dido ibana. Dang dido ibana rupani lomok ku mati Tuhan. Terima bersih maho inha. Dang marguru tulomo ni rohani debatado ibana. Macai gudang dupe sitiruon sian aposteli. Jadi molo dido ibana sitiruau mahamu ninna tohodoi. Ay gudak sitiruon sian ibana. Hamu kadongan sumatu aposteli na terjudo nang sadok na porsea aka parhalado dohot aka ruas gabi tiruan teladan dia kadonganna. Parhalado tiruat turuasna, ruas tiruat tudongan na ruas, na tua-tua tiruat dia kanau poso, na toras tiruat di gelengna. Jadi manang isepe hita, sudedo hita terjuga betiruan. Jangankan hita jol mate, haru tu poris pe disuruh do hita marsiajar. Berarti molo disuruh marsiajar tu porhis, tuna adong ma si teladanan sian porhisi. Molo sudedo hita gebetiruan, tutu suku-sukuna ahama si tiruos yak kita.
sutuk-sutung hitape dakta boto manangahado situruon siak kita. Dakta boto dope Yesu idang naghialaw rohat tatusi. Songon nanidok ni Naimel pinasi gudang do si ingoton alay dang adok situruon ninha. Anggo amat tong gudang do si ingoton ditikinguluna alay dang adok situruon ninha. Kangagabiasing alayang guau akamang dohot taminang yakid duau madok adong do situruos yak kita. Naso tapatuduhod do pera. Atong bicasa di hari dope tapatuduhom may. Pabuatiruat duhita, telada duhita. Songon Apostol Paulusi nagabitiruan diaka naporsea. Amen martangyang mahita. Muliate ma dihatam na badiai pasupasuhom may Tuhan dihami. Marurat marparbue. Asa di parbue hok katami, parbue na denggan, parbue na tonggi di ngulu nami. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amen.